Di ku kpala talahi anytime ka a lahi nya music video a ni nya ka bɛ kpe studio nti paint li n-zaŋ taya nim yili kaman bo binyɛra like inside set designs maa bee they look for expensive places which ka di bi niŋ fair bee ka di pa di bi speakiri good of music video directors. This time so ka bɔri ni o yɛn niŋ o yɛn yulila standard maa bɛ bi actiri di doli yila maa lan ni yelli shɛm. Nandaambi n-nyɛ ma ka n niŋ ŋɔ ehe but a ni yɛn nya o shɛli polo maa di mi li bi taalira. Ki tum ni tum beri ka zia n bori nyin kpe heaven. Kaman how? Wula ki nya vinya daan ka yee tum la 247. Kaman how? A buɣinoongu program zuɣu m-bɔŋɔ Kaman How program on KFTV. Abdulbasi Kwechire a kuɣulana as always. A yi nyɛla new ti n ka a dihi subscribe ka kpahi ti bell anytime ti ni notify a ti drop content nim kpe ŋ-ŋɔ m-bala maa. Ok ti yɛn yɛlila yɛltɔɣa about music videos in the north here ti ni nyari li shɛm kaman one way music video three bee exhaust li m yɛn chaŋ ti kpuɣi music video shɛli about Macasio and Didonzi bɛ daa mali bɛ music video shɛli n zaŋ mi ti a example ka a nya binshɛɣu. Yeah man. Striker Didonzi ya labina Aruli doni mapurugurula Kap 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 Oh oh mamungba Ma wum lɔŋ ma a baŋ ni ma kaman ya bala ye. Wai ka ba bilibu ni nyɛla ninnera Oh my God. Like you will notice that the directors maa bi tiɛhiri in a way because eh, excuse me ka n kpe movie puuni biɛla music and film di nyɛla different thing together and music video leerila film a baŋ ni yɛli shɛli din kpalim leela performing bee binyɛra so ni bɔri ni a nya portion shɛli nyɛmi eh, there is a place ka Macasio yɛli ni like bee o nyɛla bimbo driver. Sister viɛli ho but a bi paagi Ti ma soli ka n kɔra let's marry Ka mali ti wale wale a be yo charge I need ne ya but a lee kala baagi Di zɔri dabiɛm di deei bandana I be rap king ho the whole Ghana. Ni bɔri ni a nya concert shɛli maa nyami eh yila bɔribu ka di chana ka ŋun yuundi li maa bɛ ni tell story shɛli maa ka a nyari li din ni. Like a ni tooi nya Black Sherif ni niŋdi o music video shɛli maa, di yɛn nyɛla rich ka a nya drama yi be music video ni di attractirila more n-gari normal binshɛɣu din yɛn pahi music video ni ka ni tooi attracti apart from eh wula ka yɛli maa lala ni yɛra drama shɛli ŋɔ nyɛla maybe dancers but dancers yi be music video ni bee bɛ yi kana a ni nya music video every artist bɔrimi ni bɛ yɛli ya ni o music video nyɛla di niŋla expensive. Like artist shɛba ku beni m bi paai Shatta Wale laɣiri like m bi paagi o binshɛɣu kam maybe with ni Ensa Kodenko but mostly o yɛn shoot la o music video like street wise because o o yila maa nyɛla street music he always uh, sing for ninvuɣu shɛba ban be pala zuɣu ban ku be community maa ni so ka Ghanaians mini sokam force roya ni bɛ na ʒi n-nya ka o ŋmaai expensive video. So you will see ka yiŋɔ directors ka bɛ apply li because of Macasio ni be music video maa maa kaman ni tira concept shɛli ŋɔ pɛ di drama bee a yɛn nya di film concept kaman bɛ ni daa yili na maa ka di paai nimaani just look at this Macasio bi tu ni o bua n-so o jinjam gbulli mini bini o ku chama damya shirt ni shorts ti o ka bo eh towel ti o bee eh duster ka o zaŋ lo a ku nya ka driver nim dressiri shɛm. You hire an ovan bee di ku nyɛla taxi bee yelo yelo ka drama maa taali nimaani. You see kaman Kpɛɣu boys ni mali di bi yeli shɛli like eh n koori ni n zaɣisi la ŋɔ a nya bɛ ni zaŋ drama maa n tili maa a yi yuundi li you will not miss any moment from it. A ku yɛn doli li mi hali nti naai. But a yi nya ka music video maa yɛri yɛtɔɣa shɛli, sokam bom ni o be du viɛlli ni ka director maa zaŋ o chaŋ ti zali du viɛlli ni bee ka o painti studio ka like just in the name of making an expensive video bɛ ŋmala ʒiri pa music hali eh music maa man ni ŋmaali n dila 400 million n dila n-ŋɔ ʒiri n-nyɛli. There was this argument on radio station about music video mini bini ka n yɛra di zaa shɛŋa beni so ok n lahi kamina ti zaŋ Fancy Garamte example lala argument maa ni yɛltɔɣa shɛli din daa yina daa nyɛmi yaa ni kɔkɔkɔ video ni daa yɛn ŋmaai there was this maybe 400 million daa nyɛli ka so so and so ka yɛli no Fancy Garam bi ŋmaari expensive videos always. Ka o video na o video na ʒini di less than ŋɔ ka n tooi example mali toori na trendira yila maa trendirimi dakanda. Ti deei dakanda, goro zuɣu dakanda, di pala dam kanda. Bɛ ni ŋmaai dakanda shɛli maa, a ku hali a yi chiyaama yi na ti yɛli ti ni music video maa dila 20,000 ti bee n-saɣi. We just have a studio set up with a mic with a stairs maybe o nɛma ka o zaya. So concept maa bi diri laɣiri. So laa n-nyɛli ka music video kam n-yɛn di a laɣiri ka music video kam n-neediri ni di ku niŋ too expensive. Lala video maa ni daa yina niriba daa malila problem bɛ zuɣu ka downstairs kani bɛ zuɣu ka every music video ni mali di concept maa look at Ebeyeye look at Total Cheat a ni tooi nya kaman bɛ ni zu ti mali shɛm ka drama maa be din ni. But pumpɔŋɔ music video directors ti mali ba pam ti mabihi n-nyɛ bɛ zaa both especially northern based bini maa studios maa director Nas Labo di maa Joe Gameli PNG and so di maa T-Baba beni ka Sabali studios beni. Everybody is trying din ku yɛn ma ka a so ashee di lookiri expensive din nyɛ don siɣili maa ashee di lookiri expensive try ya ka yi concept maa gooyiri by the music itself yila maa ni chani ka ʒiri zilinsiɛli ka shɛba mali mindset that ya di ku sumi ni every music video ka girl be din ni n ŋmɛlindi o maŋa no if di bi need di ka compulsory n-nyɛli ka compulsory n-nyɛli so try ya ki concept doli music videos a ku yɛn ka bi yɛri yɛtɔɣa shɛli like n ni mali problem ha you know like music maa bee yila maa yɛn malila hankali shɛli But bɛ bee stress bɛ maŋa because a yi kana ti yuli studio shoot bɛ yi design studio puuni n ŋmaari music video it's just for beauty ni a ku yuli li you are serving the eyes a baŋa just to admire something nice but you are not serving the mind to read in line with music maa a bi serviri mind maa din bɔri binshɛɣu. So our music video directors eh, ti ku nyɛla la eh, voli ŋɔ maa ka ya yee yuli n din ni eh, di bɔriya ni every music video just because of kpɛɣu n yɛli tɔɣa ŋɔ just because of most music video making it expensive maa eh, di favour la director maa because din yɛn chaŋ expensive maa like like maybe he will take more ka niŋ wula ka ka ni ya yila maa di bi need it Bɛ di ku niŋli very simple concept ka di chani with it kaman Gas Miller din che ka n check o videos. So music video directors a bɛ ku wuhiri ti la camera angles ni like bɛ bi che ka yila maa taalir with drama shɛŋa bɛ ni niŋdi maa bee visuals maa and din mi niŋ very important aside apart from dancing din niŋ very important nyɛmi a ni yɛn niŋ concert maa shɛm ka di mini li tooi chana in yi ku gbaai Dagbanli film yuli ka yɛn naa bi nya bɛ ni bɔri shɛli dini maa to di so music videos maa pam Di shɛŋa, a yi kuli nya Dagbani filim, bɛ nya bɛ ni bɔri to laa nyɛli ka music video ku yɛn ŋmaai ka a bi nya bɛ ni bɔri binshɛɣu dini, a bi nya the importance of girl be din ni ka pirigi o gbuni, a bi nya the importance of laa bɛ ni ŋmaai li, bɛ ni ku saha shɛli n design set maa, studio maa, it's not an industrial, a bi baŋ bɛ ni bɔri binshɛɣu ka no taaya maa, just that eh maybe bɛ yɛn ni spice up but di tu ni A ni sɛviri nimbihi maa, ka a sɛviri mindset maa, di yi doli tab chaŋ, a ni nyaŋ ka ti nyari hankali din ni. So di di pam n-che ka ti music videos bi kuri bukaata because o yɛri a la yɛltɔɣa shɛli yilli ŋɔ ni ka a nimbihi mi nyari binshɛɣu. So a ni nyaŋ ka di mixiri a zuɣu puri yila maa di bee n-niŋ anfaani shɛli a bee n-nyɛ a ni bɔri binshɛɣu din ni. On KFTV film music tagline and buɣi noonga kaman how program zuɣu ka di zaaha nyɛ segments be di zuɣu. A yi nyɛla new to this channel teema ka a subscribe ka dihi bell anytime ka awesome contents kanna a yɛn nyɛla ban yɛn nyari first. Yusuf Abu Turzon ŋuni n produceri program ŋɔ Abdulbasir Kwechire Akuɣulan as always n chɛbisiya. Wula ki tum ni tum beri ka zia n bori nim kpe heaven. Kaman how? Wula ki nya vinyaɣa daan ka yee tum la 247.